Hari ini kita sedikit nge-review unit-unit yang ada di Xinjuan Wheel Excavator. Kita mendatangi unit C80W, di mana unit C80W ini kapasitasnya 7 ton. Kita geser ke sebelah sini, unit C115 dengan kapasitas 9 ton. Yang paling ekonomis kita punya B75 Eco dengan kapasitas 6 ton, serta yang paling laris kita punya unit C30 dengan tonase 10 ton. Untuk tahu tipe unit yang cocok untuk industri juragan-juragan semua, langsung hubungi kami. Boleh sekali kita komunikasi.